Selamat datang kembali di ulasan.id. Pada episode kali ini saya akan mengulas lagi nih mengenai gaming gear dari Corsair. Pastinya kalian penasaran nih, Corsair yang baru-baru ini saja diluncurkan ke bumi alias ke ulasan dan ke enter yaitu K63 10Keyless Mechanical Keyboard. Kira-kira seperti apa nih kekerenan keyboard ini? Langsung aja kita ulas. Yap, seperti biasanya pertama-tama Sisil mau kasih tahu dulu nih kira-kira perlengkapan apa aja yang kita temuin di dalam kotak ini. Apa aja sih perlengkapan yang dikasih oleh K63 10Keyless Mechanical Keyboard ini. Nah, setelah Sisil lihat di dalam kardusnya tidak terdapat yang spesial, hanya terdapat keyboard itu sendiri yaitu keyboard K63 dan juga seperti biasa adanya buku panduan. Ya, untuk mengurangi rasa penasaran kalian mengenai keyboard ini, Sisil mau langsung bahas aja segi desain dari K63 Mechanical Keyboard ini. Corsair K63 ini keseluruhannya dibalut dengan warna hitam yang membuat keyboard ini menjadi simple dan elegan. Material yang digunakannya juga sama seperti keyboard-keyboard Corsair, karena di bagian atas kita akan mendapatkan logo Corsair dan tombol-tombol shortcut seperti tombol multimedia, kontrol LED, lock windows, dan juga lampu indikator. Untuk bagian belakangnya tidak ada yang spesial, hanya terdapat rubber di setiap sisinya, tentunya agar keyboard ini tidak licin. Kalau menurut kalian keyboard ini kurang tinggi pun, kalian juga bisa mengaturnya sendiri. Namun sayangnya nih, Corsair K63 ini masih menggunakan tangle free rubber untuk kabelnya. Untuk panjang kabelnya mencapai 1,8 meter dan mempunyai berat mencapai 1,2 kg. Dan untuk dimensinya yaitu 365 x 171 x 41 mm. Untuk switchnya, K63 ini menggunakan switch Cherry MX Red. Dan menggunakan gold contact, Cherry MX Red akan mampu memberikan performa yang lebih baik. Dan tentunya Corsair K63 ini sudah 100% anti ghosting dengan full key rollover. Untuk dipastikan setiap tombol yang ditekan akan terbaca semuanya. Berapapun jumlah tombol yang ditekan bersamaan atau seberapa cepat kita menekannya, otomatis akan terbaca semua. Next, Sisil mau lanjut ke bagian tes suaranya nih. Apakah suara yang dihasilkan disgusting atau normal atau santai aja? Langsung aja kita lihat. Ya, itu dia tadi sedikit suara yang bisa Sisil tunjukin ke kalian. Kalau menurut Sisil sendiri sih suaranya udah oke banget, maksudnya nggak terlalu berisik, didengarnya adem gitu kan, nggak panas, jadi kayak empuk-empuk gitu kalau dipencet, jadi suaranya nggak disgusting kalau menurut Sisil. Apalagi kalau misalkan kamu gamers gitu kan, bisa suka mencet tombol ganti-ganti itu kan kadang-kadang suka berisik kan, jadi kalau ini kayak udah enak banget. Untuk kalian para gamers yang suka sekali, yang terbiasa untuk membuat tombol makro, Corsair K63 ini juga sudah bisa membuat makro pada tombol manapun. Kalian bisa men-settingnya pada software Corsair Utility Engine. Di sini juga kalian bisa mengatur efek cahaya, mulai dari visor, rain, pulse, wave, type lightning, dan juga static color. Namun keyboard ini hanya menyediakan satu warna aja, yaitu warna merah seperti yang kita lihat sekarang. Nah, jadi menurut kalian gimana nih K63 ini? Kalau menurut Sisil sih dari segi desainnya oke, terus fiturnya juga oke. Sesuai dengan namanya yang disebut 10Keyless Mechanical Keyboard, jadi di sini nggak ada numpadnya. Ini didesain untuk kebutuhan para gamers kalau menurut Sisil. Jadi buat kalian nih para gamers yang suka berpergian gitu kan, kalau lagi main game maunya pakai keyboard sendiri, ini efisien, nggak gitu terlalu panjang. Dan juga tentunya membantu kalian nih para gamers untuk memperluas area mouse kalian. Pasti kalau lagi main game kan ribet, mouse harus ke kiri ke kanan dan lain sebagainya. Ini justru sangat, contekannya jatuh. Dan satu lagi yang gak kalah penting nih buat kamu para gamers, yaitu dengan adanya fitur 10Keyless Mechanical Keyboard ini membantu kalian untuk memperluas area gerak mouse kalian.
Jadi kalau kalian kan main pasti ribet tuh mouse ke kiri dan ke kanan. Ini jadi luas karena numpadnya nggak ada gitu. Cocok banget buat kalian para gamer. Dan Corsair K63 ini juga sudah menggunakan Cherry MX Red yang seperti saya bilang tadi dengan gold contact yang pastinya akan memberikan performa yang jauh lebih baik. Serta kalian juga bisa membuat tombol makro di setiap tombol yang ada di sini dengan men-settingnya di Corsair Utility Engine. Namun yang perlu disayangkan K63 ini seperti yang kalian lihat sendiri hanya menyediakan backlight untuk keyboardnya hanya satu warna aja, yaitu warna merah. Tapi tentunya kaum Sisil nggak gitu jadi masalah ya buat kamu yang mungkin nggak gitu pedulilah dengan warna LED-nya apa gitu-gitu kan. Yang pasti dia cuma nyediain satu warna, berarti dia setia pada satu. Nah, terus ngomong-ngomong nih setelah tadi Sisil udah ngebahas tentang desainnya dan lain-lain, Sisil mau kasih tahu nih harganya. Langsung aja kita ke harganya. Jadi Corsair ini K63 ini berada di harga Rp1.100.000 untuk ya bisa dibilang mechanical keyboard untuk kelas menengah atau mid end ya, so-so lah. Tapi kalau menurut Sisil dengan fitur dan desain yang dia kasih sih pastinya udah sebanding banget, udah wajar dengan harganya ya yang segitu. Ya, seperti itu dia tadi ulasan mengenai gaming gear dari Corsair yaitu K63 mechanical keyboard ini yang pastinya 10K-less ya kan, sekali lagi. Jadi gimana nih menurut kalian? Kasih pendapat kalian dong mengenai mechanical keyboard ini, atau kalian juga seperti biasa bisa kasih pendapat, bisa kasih saran untuk video ulasan ID berikutnya. Jadi buat masukan kita juga nih mau ngebahas apa sih ya. Dan jangan lupa untuk like dan share ke sosmed kalian seperti biasa, dan subscribe nih yang paling penting agar kalian tidak tertinggal video terupdate dari ulasan ID. Dan yang selalu Sisil mau ingetin, jangan lupa juga untuk kunjungin website kita di ulasan.id. Yaudah deh, segitu dulu video ulasan ID barengan sama Sisil. Kita jumpa lagi di video ulasan ID berikutnya.